Araq telu tande dengan saq lupaq dengan mate. Pire? Telu. Amun araq saq telu niki berarti ie lupaq mate. No, insyaallah surge no masih. Mele mate nganak men. Keno. Apalagi nyeken sekarat inaq papuq te. Hah? Inaq, inaq, inaq. Inaq, inaq, inget-inget inaq. Kamu ketahuan. Ndeq nyocok bae. Ayat kauniyah niki ie araq oleh tiang pelungguh de. Teboyaq Al-Qur'an ie araq oleh tiang pelungguh de. Kafa binafsikal yauma alaika hasiba. Cukup pun hani koreksi diri. Bacaan diri. Diri tak tebaca. Ie ampoq tekene siq Neneq, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Oleq dalem diriq sangkaq ndeq boye, sangkaq ndeq pedasan, sangkaq ndeq perhatian, saq lain-lain doang sing perhatian. Onyaq-onyaq kuase lemaq ibu, ha? Onyaq-onyaq gati. Ipecat, terampas puase niki. Ie kembeq? Sengaq puase niki iniq batal, saq kedue iniq batal pahale. Iniq batal puase, iniq batal pahale puase. Oleq Ramadan niki jaq berhadapan dengan musuh. Musuh kance jaq berhadapan. Engkaq base Nabi, setiap dateng Ramadan tesekoq setan. Ha? Nerake tetutup, surge tebukaq. Laguq sangkaq dengan puase masih lueqan setan. Ha? Sangkaq ndeq tesekoq. Kam min shaim laisa lahu min siyami illal ju' wal atas. Lueq dengan puase ndeq naraq mauqn puase kecuali lapah kance bedak. Pahale ndeq naraq. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله وبالله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، اعطني محبتك ومعرفتك. الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Pertama-tama ngiring mengucapkan alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq masih ican tiang pelungguh kesehatan keafiatan, ican tiang pelungguh iman, Islam, tauhid, ma'rifat, sehingga pada pagi hari di tempat yang mulia tiang pelungguh boleh hadir dalam rangka kita sama-sama bersilaturahmi, sama-sama kita hadir dalam majelis ilmu, majelis yang mulia. Kita bicarakan ilmunya Allah sebagai bekal tiang pelungguh untuk taqarrub dan ta'abbud, untuk mendekatkan diri dan mengabdi kepada Allah. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan pada pagi hari ini tercatat sebagai amal ibadah yang mulia, diterima dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat dan salam ngiring aturkan kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sama-sama kita mengucapkan salawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. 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 Alhamdulillah, mudah-mudahan dengan salawat yang senantiasa tiang pelungguh baca setiap hari, setiap saat, menjadi wasilah perantara penyampi tiang pelungguh kepada ma'rifatullah, segala urusan tiang pelungguh tican kemudahan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan nanti pada hari kiamat, mudah-mudahan tiang pelungguh tican syafaat dengan Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, sampai jelo kelemaq jam deti niki tiang pelungguh masih tican kesehatan, keafiatan, masih tican hidup, tican nikmat, bisa menerima nikmat dan bisa menikmati nikmat. Tesyukur cemuh colok sampai kelemaq niki masih tican irup. Lebih-lebih mangkin ujung bulan Sya'ban, tanggal 24, amun ndeq salaq, muq jelo Selase saq mudi wah tame bulan Ramadan, tame bulan puase. Insya Allah, uleq bulan puase, bulan Ramadan, tutup pengajian. Berarti jelo niki adalah jelo terakhir pengajian. Insya Allah, mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, lemaq tesambung malik uleq inggas Lebaran. Nah, ie tesyukuri sampai jelo kelemaq niki masih tican irup sehat walafiat. Muq sehat walafiat niki mangkin tiang pelungguh mauq tegunayan manfaatan hadir leq majelis ilmu. Persiapan tiang pelungguh dateng bulan Ramadan, uleq bulan Sya'ban niki li islahil qalbi minal uyub. Teperipih ati angen untuk masuk Ramadan. Sengaq Ramadan lemaq bulan yang suci, bulan yang mulia, ie taoq tepuase, amun tepuase pasti telapah. Amun telapah berarti kadang-kadang iniq batur tao lapah, kadang-kadang iniq ndeq tao lapah. Inget, ibu bapaq, persiapan bulan niki peripih ati angen adeq saq tao lapah. Sengaq amun ndeq peripih uleq mangkin siapan mental pam saq lapah lemaq. Ni minah galeng-galeng di narbon sapaq. Dengan kemos paran ke nyebeng. Niki adalah islahil qalbi minal uyub. Peripih ati anget niki dengan sifat-sifat yang tercela. Baris tebicara singgung sekediq masalah puase. Jari bekal tiang pelungguh. Cuma mangkin tiang nyampaikan lanjutan dengan pembahasan saq uiq. Setui jati dengan saq beriman. Alhamdulillah, Tiang pelungguh niki mangkin temasih irup. Muq taun temanfaatan irup. Hadir leq majelis ilmu, masih tao inget jok Neneq, masih tao sebut Allah, ni mineraq waktu masih tegenem sembahyang, berarti ie aran dengan inget mati. Dakaq jaq ndiwah indeng mati, laguq perjalanan niki bagus, berarti ie teparan inget mati. Sengaq ibu bapaq, basen Abu Hamid, araq telu tande dengan saq lupaq dengan mati. Pire? Telu. Amun araq saq telu niki berarti ie lupaq mati. Ndeq nape dengan inget mati niki mun tokol leq kubur nengkerung. Asalkan perjalanan niki bagus, wah inget mati. Laguq tande dengan lupaq mati, basen Abu Hamid, pertame, taswifut taubati. Girang tunda-tunda taubat. Girang tunda-tunda ntan jaq pacu. Lemaq kaq pacu, amun wah luq solah balik. Lemaq kaq pacu sembahyang, amun kah tao piaq balik. Tekiriman siq bijen, siq anak no leq Malaysia kepeng taun piaq balik. Ni minah jari balin, malik bedakuq-dakuq. Lemaq. Lemaq di manar isin balin ni. Bedoe nisi TV araq, lemari araq, segale macem araq, malik bedakuq. Apongkat utang ke masih araq. Lemaq kaq pacu. Yen. No. Ie aran tunda taubat. No. Ha? Lemaq kaq milu ngaji, amun kah repot. Lemaq ke milu ngaji, amun kah araq pegawean. Pekarin piran mangkah pegawean, pekarin piran mangkah repot. Ibu, amun repot niki dini tutuq. Aruan ite tutuq. Ha? Nah, dendeq baik tunda-tunda. Ale amun teberangat ngaji lampaq. Amun dagang pacu, pacu. Wah, kembe malik kene lemaq-lemaq. No. Pedas. Nah, niki adalah taswifut taubati. Ndeq semel nani lampaq lalo ngaji. Terus-terus rurung sebelo-belo, lemaq kode montor. Nah, lemaq am kah beli montor, beli montor, mauq beli montor, borong. No. Nah, niki ie mule sipat manusie, taswifut taubati, nunda-nunda taubat. Saq kedue, tande dengan lupaq mati, tarkur ridho anil kafafati. Dini niq puas saq tican siq Neneq, segale macem nikmat saq cukup, rezeki saq cukup, dini niq puas. Ha? No. Ie kenyambuk-nyambuk lonto. Dendeq kenyambuk kanggo nde beromboq. Kanggo nde beromboq lendeq kenyambuk. No. Ha? Misal kepeng tekurang romboq, laguq dendeq kenyambuk. Napi kene gaweq, wah, napi ate gaweq, pegawean saq menghasilkan kepeng, laguq dendeq merase kenyambuk. No. Ha? Namun ndeq merase kenyambuk niki tenang idap, beromboq masih demen, ndeq beromboq masih tenang. Ha, pedas? No. Namun saq kenyambuk niki jaq dini niq tutuq. Ha? Ie tetep nuah dini tenang mase kenyambuk. Tarkur ridho anil kafaf. Kemudian, saq ketelu, tande dengan lupaq mati adalah at-takasulu fil ibadah, males ibadah. Nah, ie tande mati, lupaq mati. Dakaq jaq misal mangkin inget, ya, jaq mati, jaq mati aku ni. Laguq ndeq mele ibadah, ni nyaraq kenen, oh, inget, uning kene aku mati. Ye? Nah, mangkin telanjutan ayat saq uwi. Kan saq pertame, saq teparan dengan beriman niki, allazina iza zukirallahu wajilat qulubuhum. Apabila disebut nama Allah, gemetarlah hatinya. Begerik atin, ndin tao angen nimin tesebut nama Allah. Apalagi nie jaq nyebut dengan sebut mun nie dengah ndin tao angen. Ibu, ini ndin tao angen. Hah? Kadang-kadang nyengke tepeter-ter lung kalimat Allah uleq deket. Tedo selo ndeqne lengo-lengoan. Hah? Nah, berarti ndeqman beriman jago masih setenge. Ndeqman saq setui jati. Ndeqman saq tulen tutuq beriman. Nah, saq kedue, wa iza tuliyat ayatuhu zadathum imana. Apabila dibacakan ayat-ayat Allah, zadathum imana, imannya bertambah. Kan sampun tiang sampean wi, ayat niki araq due. Ayat Qur'aniyah dan ayat kauniyah. Ayat Qur'aniyah, ayat yang dibaca. Bau tebace araq suare dengah. Amun tebacaan Al-Qur'an, amun dengah Al-Qur'an, semakin nikmat idap, bertambah iman, berarti niki termasuk setui jati dengan beriman. Laguq amun baruq beratur tiang saq ui, ha? Amun masih demenan dengah nyanyian kance pengajian, berarti ndeqman saq tulen beriman. Ibu, mbe demenan dengah karaoke kance pengajian? Hah? Amun lueqan oleh Habib niki karaoke, pokon apapun naman nyanyian, mu Al-Qur'an pengajian di naraq, araq laguq di muah setel. Nah, berarti beriman laguq masih sekecet iman. Pedas? Nah, buktian bae. Hah? Buktian. Saq budi HP. Nah, niki adalah Qur'aniyah. Ayat Qur'aniyah, ayat yang dibaca. Kan sampun tiang wi sampean, amun tebace dakat ndeq tao arti, dakat ndeq tao makne, asalkan bace mauq tepahale. Hah? Sehingga Al-Qur'an niki adalah lita'abbudi bitilawatihi. Jari ibadah apabila tebace. Saq kedue, ayat kauniyah. Ayat yang menunjukkan kepada alam. Kauniyah niki alam. Manusie alam, tedes alam, kemanukan alam, lolong kayu alam. Saq teparan alam niki adalah ma siwallah, sesuatu yang selain Allah, iaran alam. Nah, alam niki termasuk ayat Allah. Tanda kekuasaan Allah. Nah, mangkin tiang pelungguh niki, mbe-mbe toq temelinggih. Amun Al-Qur'an taun tebace masih mbe-mbe tao. Hah? Oleq masjid toq tebace buka Al-Qur'an. Oleq serin pante ndeq do Al-Qur'an, taun bace Qur'an, mane-mane Kulhu, Fatihah. Yen. Sehingga Al-Qur'an niki, ayat Al-Qur'an, mbe-mbe toq tebace, ie nyocok. Hah? Mbe-mbe toq tengaji, ie pantes. Oleq masjid toq tengaji, sayan solah. Oleq santren toq ngaji, solah. Oleq bale toq tebace Qur'an, solah. Oleq serin pante tebace Qur'an, solah. Sering kokoq toq tebace Qur'an, solah. Murim bale tebace Qur'an, solah. Mbe-mbe toq tebace Qur'an, ie solah. No. Nyengken mate sekarat inaq. Hah? Jaq mate inaq, jaq mate papuq, bacaan Qur'an, solah. Hah? Sambil saq menangis, inaq, inaq, inget-inget inaq. Yasin. Ye nyocok no. Nah. Jari Al-Quran niki mbe ada baca ye nyocok. Laguq mangkin selain ni Al-Quran, nyanyian, lagu, ye bedoe tao. Lapangan toq nyocok. Ye. No. Ndeq nyocok leq masjid. Ha? Ndeq nyocok leq santren. Bedangdut-dangdut tuh boyaq gitar. Ha? Apalagi nyeken sekarat inaq papuq tuh. Ha? Inaq, inaq, inaq. Inaq, inaq, inget-inget inaq. Kamu ketahuan. Ndeq nyocok bae. Hah? Al-Quran yang mimpi taun. Hah? Ye pantes. Nah, ye tesyukuri mangkin. Taun teke arti, taun teke makne, tetep jari ibadah. Maupun ndeq tao makne, asalkan tebace satu huruf itu nilainya 10. Amun ndeq naraq wudu. Amun naraq wudu nilainya 25 satu huruf. Amun sembahyang tebace Al-Quran satu huruf nilainya 100. Itu ayat Al-Quran. Nah, kemudian ayat kauniyah alam niki, ayat Allah, tanda kebesaran Allah. Lueq mangkin. Baik ayat niki saq araq oleh alam yang luas maupun alam yang kecil. Alam yang luas, masyrik sampai maghrib, sampai dateng atas langit, baik yang gaib maupun yang nyata, itulah ayat kauniyah. Hah? Nah, tinggal tiang pelungguh niki mangkin renungi, hayati, ha? Indeng. Jadi sampunan mangkin tiang pelungguh niki serminan ayat Allah saq araq alam niki cuma jaq serioq doang ndeq. Sambil jadi saq tao inget jok Allah. Jari lueq ayat-ayat Allah. Termasuk tiang pelungguh jari manusie. Termasuk tanaman niki ayat Allah. Lu kadang-kadang ndeq tuah indeng. Andit jaq beteratan, ase telone doang selesai. Lemaq tiwoq. Ha? Araq pempang, araq daun, araq kembang, araq buaq, masak buaq, petuq, keloran, selesai. Yen. Laguq ndeq tuah tiang pelungguh niki tafakkur. Ndeq tuah berindeng. Coba. Ibu. Tolang bagi. Tolang komak. Tolang jagung. Napi basen, tolang atau batu? Batu komak. Hah? Batu bagi. Niki. Tolang. Nimin telep uleq tanaq. Langsung tiwoq. Apaan tiwoq? Hah? Apaan sugul keneng? Hah? Kembang atau lolon atau daun? Hah? Lolon. Nah. Hah? Mbe julang kembang ke, mbe julang daun kance lolon? Ah, gerah. Coba saq tiwoq tu, nimin sugul, ape sugul? Kan pucuk daun. Hah? No. Nimin jari daun, ye pun jari lolo. Nimin jari lolo, ye pun araq pempang. Yen. Araq pempang bedoe daun malik. Araq daun, araq kembang. Dengan kembang sugul buah. Araq setolang. Jari lolo. Mu sai sugulan lolo? Sai sugulan daun? Sai sugulan pempang? Sai sugulan kembang? Sai sugulan buah? Kan itu beridang barang nike. Wah. Asem telone doang. Hah? Iye niki iye asal araq sekeq. Hah? Araq sekeq, araq setolang. Berarti oleh saq setolang niki iye lengkap oleh dalem to. Ie taoq lolon, ie taoq buaq, ie taoq daun, ie taoq kembang, ie taoq buaq malik. No. Lisa setolang no. Coba bayangi. Hah? Nah, pas ni mindah tiwoq mangkin uleq tolang niki saq tiwoqan Allah, kuasen Allah. Ni mindah araq lolon, sugul daun. Ni mindah sugul daun, tiwoq pempang. Ni min tiwoq pempang, malik sugul daun. Ni min sugul daun, sugul kembang. Ni min sugul kembang, itu buaq. Nah, berarti lolon, pempang, daun, kembang, buaq saq lueq niki uleq saq tolang nu taoq ento. No. Hah? Nah, ni siq kuasen Allah. Uleq saq setolang taoq. Ie ampun base ulama tasawuf, ulama tarekat maupun hakikat, syuhudul kasrah fil wahdah, pandang yang banyak dalam yang satu. Saq lueq nu uleq saq sekeq taoq. Yen? Saq lueq nu saq sekeq taoq. Lolon uleq saq setolang nu taoq. Daun uleq saq setolang nu taoq. Pempang uleq saq setolang nu taoq. Kembang uleq saq setolang nu taoq. Buaq saq lueq uleq saq setolang masih taoq. No. Yen? No. Nah, ni rue siq kuasen Allah. Ie tesimpen saq lueq nu uleq saq sekeq. No. Pedas? No. Nah, niki adalah ie ayat kauniyah. Ayat kauniyah. Jari ndeq tapi mangkin tiang pelungguh niki jaq telon selese. Ie ampun tiang pelungguh tesurut. "Qul hal yastawil a'ma wal basir," manik Allah. Katakanlah, ya Muhammad, apakah pade dengan ndeq nyerioq kance dengan saq nyerioq? "Afala tatafakkarun?" Apakah ndeq berineng? Apakah ndeq mikir? Ie masih mangkin ni min telon tolang jagung, tiwoq jari lolon jagung, buaq jagung, daun jagung, "Afala tatafakkarun?" Apakah ndeq berineng? Yen? Nah. Coba. Ie lueq niki jari. Pade tiang pelungguh niki, pelungguh tiwoq saq meriap. Meriap. Amun temeriap, napi boyaq de? Ah. Saq lueq nu, sekeq taoq. Saq lueq bawang kesune, terasi sebie, sekoh adas. Hah? Laos apa? Selapuqan niki bahan-bahan. Laguq mangkin saq lueq saq sim periap, sim siq jap, sim kecok niki napi emboyaq? Lah? No, ape no? Sekeq kan? Rase doang. No. Pedas? No. Dakan oleq kelemaq oleq bekecokan. Nyangke galeng-galeng, nyangke araq asar. Enggaq nah emboyaq bas, sekeq. Yen, rase. Berarti saq lueq niki oleq sekeq taoq nerase. Hah? No. Mangkin tiang pelungguh niki nyangke lelah begawean, rase boyaq. No, ha? Ie penutuq rase niki. Yen. No. Mangkin ngarun, lueq biayen. Biaye nenggale, biaye nambah, biaye ngampar, biaye bineq, biaye lowong, biaye raboq segale macem. Laguq araq sekeq emboyaq. Rase. Ha? Rase doang boyaq. Laeq pelungguh tiwoq, malik entulak. Malik entulak selain no. Ha? No. Nyangke 5 taun teboyaq siq bapaq. Nyangke masa masih dare, bapaq masih terune. Litu-liti, bekasut leleh batur. Bapaq, ngono. Ha? Ndeq tao kemalem, ndeq tao kenjelo, dakaq ujan, dakaq rintis dateng tipaq side. No, ha? 5 taun, 4 taun litu-liti. Nyangke wah belueq sebis kepeng. Ha? Jauqan pelungguh, mbin minyak. Mbin buluan, mbin apel segale macem. Nyangke 5 taun wah lueq, wah sebis tenage, bis segale macem sebis. Ha? Uleq ujung ni mim wah merariq araq sekeq mauq. Rase. Yen. Rase ni, iye wah penutuq rase niki. Amun mauq rase gah naraq apaq-apaq malik. Ha, no. Sandel saq sede no uleq rase taoq. No, iye tunuq penutuq no. Ha? Gule saq sekilo, 2 kilo, 2 kilo saq bentek bilang malem tutuq uleq rase. No. Ye ni, Bu? Ha. Nah, niki adalah mangkin ayat kauniyah kembali kepada Allah. Jadi tande-tande kekuasaan Allah. Semenu jaq, semenu juaq masih mangkin. Baruq alam yang luas. Nah, alam yang luas. Taletan, kemanukan, semenu juaq masih selain siq taletan kemanukan. Termasuk alam yang kecil, alam yang sempit, ya, yaitu tiang pelungguh sendiri. Nah, tesuruq tebace ayat kauniyah. Nah, ayat kauniyah niki iaraq uleq tiang pelungguh de. Teboyaq Al-Qur'an iaraq uleq tiang pelungguh de. Nah, nah, berembe entan mangkin bacean diriq de. Diriq bacean siq dengan. Hah? Napi manik Allah, kafa iqra binafsik. Bacean diriq. Kafa binafsikal yauma alaika hasiba. Cukup pun hani koreksi diriq. Bacean diriq. Diriq taq tebace. Nah, ha? Mbe ruen diriq taq tebace. Laeq nyengke saq ndeqman nongol baraq niki. Inges ganteng, solah, mones, sengih. Ibu, bapaq. Manik Allah, "Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin." Tiang pelungguh niki asal araq setetes. Setetes napi? Aiq mani. Araq setetes, ya asal. Ni misal setetes niki amsajin, bercampur antara tetesan setetes mame kance setetes nine. Mbe taoqn toloq tole rahim ibu. Fi qararin makin, tempat yang kokoh, yang kuat, yang aman. Amun nah tame jok rahim ibu saq setetes niki aman. Ndinaq dengan tao bait. Tedes-tedes ni tao nguran tu di dalem. Yen. Kokoh. Ni minah baraq niki saq setetes niki. Nah, yen entan mangkin bace ayat kauniyah. Jadi setetes niki adalah ayat kauniyah, kekuasaan Allah uleq derike. Ha? Kemudian Allah manik, "Summa khalaqna nutfata alaqatan." Kemudian saq setetes niki jari daraq. "Fa khalaqnal alaqata mudghatan." Kemudian saq daraq setetes niki ie jari daging. Ha? Ni minah jari daging, kemudian jari tolang. Kemudian tolang niki tebungkus isiq daging. "Summa ansya'nahu khalqan akhar." Kemudian Allah menciptakan ciptaan yang lain. Ni minah jari mangkin setetes niki jari daraq, daraq jari daging, daging niki jari penenteng, penenteng niki araq kentok, araq biwih, araq idung, araq ime, araq nae. Nah. Nah, nikilah asal kejadian manusie setetes. Hah? Angkaq saq lueq-lueq, tiang pelungguh saq lueq niki setetes. Nah, saq setetes niki ie taoq kumpul selapuqan. Penenteng uleq saq setetes taoq, kentok saq setetes taoq, biwih saq setetes taoq, ime nae setetes taoq. No. Angkaq saq setetes niki ie kumpul leq selapuqan. Hah? Pedas ni? No. Angkaq dendeq remehan rase setetes. Ie kumpul to, penenteng ie, biwih ie, kentok ie, idung ie, ime nae ie, segale macem ie. Sengaq ie asal sampe dalem soleq, dalem awak, baduk, ate, segale macem. Setetes asal. Nah, nikilah kuasen Allah, ie teparan ayat kauniyah. Adeq tebace mangkin tiang pelungguh de. Ie ampoq tekene siq Neneq, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Oleq dalem diriq sangkaq ndeq boye, sangkaq ndeq pedasan, sangkaq ndeq perhatian, saq lain-lain doang siq perhatian. Pedas? Nah, ni minah jari manusie perhatian. Beleq. Asal mule kocet. Bedoen penenteng ndeqn tao nyerioq, bedoen kentok ndeqn tao dengah, bedoen biwih ndeqn tao muni, bedoen ime ndeqn tao bedemak, bedoen aiq ndeqn tao lampaq. Nyeke sama siq kocet, Ibu. Yen? Araq kire-kire jaq nim sugul lai babar-abar. Ndeqn araq. Pas anak meong. Hah? Ni minah baraq niki baruq beleq. Sayan beleq jari dedare, jari terune. Mauq merariq. Ni minah bedoe anak berubah. Umur 40 berubah. Umur 50 taun berubah. Umur 60 taun semakin berubah. Ngoneq-ngoneq gigi teriq. Entan sekeq. Ngoneq-ngoneq 70, 80 galang. Hah? Boyaq otak, otak noh putih. Hah? Boyaq penenteng nuah saru penyerioq. Boyaq kentok nuah kedok. Hah? Yen? Demak-demak lendong nah nyonyor. Nah, hah? Ibu, rate baraq niki. Inget coba, lain nyeke mesaq dedare, Ibu, kenceng, tegeng. No. Nah, mangkin ni wah bedoe bawah baloq, wah keruan, wah. Hah? Nah, ni minah dateng 80, 90 umur. Hah? "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalq, afala ta'qilun." Orang yang Kami umurkan, panjangkan umurnya, nunakkishu, Kami kembalikan fil khalqi, pada kejadian semula. Nyengke saq baruq sugul gigi ndeq bedoe. Hah? Bedoen penenteng ndeqn tao nyerioq, bedoen kentok ndeqn tao dengah, bedoen biwih ndeqn tao muni. Hah? Siq beak-eak doang. Nah, pas ni minah berumur 90, malik gigi ndeq bedoe. Bedoen penenteng ndeqn tao nyerioq. Bedoen biwih ndeqn tao ngeraos. Hah? Berarti malik tulak baraq saq lain. Pedas, Ibu? Ibu? Sai berumur 70? Alhamdulillah. Saq berumur 70 atau 80, masih bedoe semamaq, berarti masih bedoe seninaq. Inget-inget. Amun masih bedoe semamaq, semamaq mah bis gigi. Masih bedoe seninaq, bis gigi. Dene saling wade. No. Ndaq gati saling wade. Ndaq saling wade. Tetep berembe saq entan belaiq nyeke bajang, pade saling ajung. Ye. Sayan ndeq naraq gigim, ibu bapaq. Sayan demen uleq sine semamaq. Berembe entan. Ajum metu seninaq. Apun nine ajum, ih, gamaq adiq. Sayan ndeq naraq gigim, sai binges maran. Rung kanak saq laiq ruem. Ye. No. Ndaq gati jaq wade-wade. Nah, niki adalah tiang pelungguh. "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Uleq dalem diri tiang pelungguh niki, uleq dalem dirimu, manik Allah, "afala tubsirun," sangkaq ndeq pedasan, sangkaq ndeq teliq, sangkaq ndeq perhatian. Teperhatian, Ibu. Nimin lepas, nimin tebukaq otak, putih ruen, inget. No. Wah toaq karang. Yen. No. Neme serioq meke lain orang penenteng. Wah, sering penenteng kerut-kerut wah rue. Yen. No, inget entah. No. Neme kembos sekediq taq araq rue galang-galang due telu. Inget no. Hah? Neme pecet sangkep lembut irap lenyor. Inget. Hah? Nah, niki yen tan kembali kepada ayat kauniyah. Tande kekuasaan Allah. Ye tande tiang pelungguh niki jaq rapet. Amun dah putih olaq, aparan otak, berarti rapet. Hah? No. Amun dah galang gigin, wah rapet. Amun dah lenyor, lendong, wah rapet. Penyerioq dah kabur, rapet. Pendengah tuah engkah naraq, wah rapet. Ie ampun base dengan, napi basen? Uban di kepala banyak yang bertabur. Pandangan sudah pandangannya kabur. Kemudian kulitnya sudah lembek kayak lumpur. Hah? Giginya sudah banyak yang berguguran. Giginya sudah banyak yang gugur. Makanannya hanya bubur. Pertanda sudah dekat kubur. Iye wah jari tande. Mangkin tiang pelungguh. Hah? Engkah dindiq amun telah baraq toaq, wah putiq bulu, wah gigin, wah galang due telu, tandang tuah nginggi. Ani tetoaq bae, enggah jari dengan bajang. Ha? Ni kadang-kadang sayan toaq, sayan bajang. Sayan, ha? Iya bebatur tiang saq julu. Kanak bajang saq paling solah adalah kanak bajang saq bertandang dengan toaq. Mbiro kanak bajang saq tandang-tandang dengan toaq, ni minaraq waktu demak sejadah, araq dengan ngelok ngaji, milu ngelok ngaji. Ha? Ye kanak bajang saq paling solah adalah kanak bajang saq bertandang, baraq tandang dengan toaq. Laguq dengan toaq saq paling lengin adalah dengan toaq saq bertandang baraq kanak bajang. Wah 70 wah umur, wah ambun tanaq. Nu. Saq mame paye saq masih penganjeng-anjeng bulun. Nu. Ni mintiliq bebalu perlu kejit-kejit. Iye dengan toaq saq paling lengin. Betandang baraq kanak bajang. Yen. No. Araq meno? Nah, yang buat makin semuanya itu kembalikan kepada Allah. Iye kenen ayat kauniyah. Bukan hanya kita melihat, bukan hanya kita memandang, tapi kita pandang, kita lihat kekuasaan Allah. Ye kenen, "Ma ra'aitu syai'an illa ra'aitu fihi rabban." Dalam ilmu tasawuf, tiada yang aku lihat sesuatu itu kecuali yang aku lihat adalah Allah, kekuasaan Allah. Gunung andang inget jok Allah. Manusie andang inget jok Allah. Teletan andang inget jok Allah. Segala macam yang kita lihat itulah kembalikan kepada Allah. Pedas? Alhamdulillah. Niki ayat kauniyah. Mana mangkin sebagai terakhir bicara masalah puase. Puase niki tiang pelungguh de, kewajiban. Kewajiban si neneq. Sai saq kewajiban saq berakal. Islam. Kemudian saq baligh. Islam, berakal, baligh, mampu puase. Ie saq kewajiban. Amun ndeqn Islam, ndeqn kewajiban. Amun ndeqn araq akal, jogang, ndeqn wajib. Amun ndeqman baligh, ndeqn wajib. Dakaq nyah wah Islam, kemudian berakal, kemudian baligh, laguq ndeqn mampu, ndeqn wajib. Hah? Dengan sakit. Wah toaq. Hah? Toaq nu wah. Laguq ndeq tao puase, berarti ndeq wajib puase. Hah? Wah dengan ope, baruq ente bae nyampas siq bain, paran diriq tebeng. Hah? Lupaq diriq. Nah, berarti ndeq wajib puase. Laguq wajib bebayah bilang jelo. Sekoboq setenge paling lueq. Semut. Semut niki sekoboq lebih kurang setenge. Nah, nah, laguq paling sempurne sekoboq setenge ni satu mut. Nah, kemudian ibu bapak, wabil khusus mangkin ibu-ibu, inget, kan araq separuh kadang-kadang ibu-ibu saq betian ndeqn puase, ndeqn bani puase. Atau kadang-kadang ibu saq wah nganak kocet, nyengken nganak kocet, masih menyusu, kadang-kadang ndeqn bani puase. Menurut niat pelungguh de ibu, amun pelungguh ndeq puase lantaran de betian, muq niat. Napi niat ndeq puase? Laun sakit lun anak saq dalem tiang, uni angen, ndeq kaq puase aneh, adiq sehat leq anak dalem tiang. Nah, lemaq due kewajiban side. Ape kewajiban side araq due? Pertame, wajib ngadaq, kedue, wajib bayar pidyah beras sejelo semut. Amun niat side nu adalah tujuan anak adin saq sehat, tujuan anak adin saq ndeq sakit di dalem tiang. Pedas? Atau ibu-ibu nyengken masih nganak kocet, masih menyusu, muq ndeqn puase. Muq niat ndeq puase niki takut laun kanak saq nyusu niki sakit. Yen? Namun naq ie niat mangkin pelungguh berarti lemaq lengkah lebaran, due kewajiban. Pertame, kewajiban ngadaq pire saq side, kedue, kewajiban adalah bayar pidyah sejelo semut atau sekoboq setenge. Pedas? Jari niki toq beden apabile pelungguh niki berniat ndeq puase lantaran kanak jaq sakit. Laguq mangkin amun pelungguh ndeq puase dengan niat side sendiri jaq sakit, badeqan, aru ndeq kaq puase laun sakit kali aku betian ni. Ndeq kaq puase laun sakit kali aku benyusuq ni. Nah, berarti lemaq inggas lebaran araq sekeq kewajiban, sekedar ngadaq doang. Ndeq wajib pidyah. Pedas? Lainnya ke masih pade nganak? Masih? Hah? Masih? Masih mekene maraq. Ande misal lemaq betian ibu, dateng bulan Ramadan, muq ndeq puase, niat. Amun naq niat side nu lantaran adiq sehat kanak dalem tiang, berarti due kewajiban kadaq kance pidi. Laguq amun side berniat ndeq puase, ndeq kaq puase laun aku sakit kelaun unin ite sendiri jaq sakit jari inaq. Ndeq pekanak. Atau gabung mangkin, ite sendiri jari inaq jaq sakit dait kanak, berarti sekeq kewajiban, qadha doang, ndeq wajib pidyah. Paham ke unin kane? Alhamdulillah. Ingetang lemaq. Dari semenaq ni puase, ndeq tao lemaq langsung tokcer betian. Hah? Hah? Amun kanak jaq ndeq dapet nerake surge taun ni. Hah? Terus? No, insyaallah surge no masih. Mele mati nganak men. Keno. Nganak. Jari kanak kodeq mati ni naraq die jari apa aran, jari pembantu lemaq tu leq surge. Jari pembantu. Nah, kemudian amun inaqan mati, mati nganak nu, mati syahid nu. Hah? Mati syahid dunie. Ie mati syahid akhirat. Ndeq dunie. Ndeq tesiksa, no. Ndeq teketuan. Bebas. Laguq dini meletan. Mati nganap. Nah, puase. Puase niki telu macem. Puase awam, puase khawas, puase khawasul khawas. Puase awam, puase umum, rate manusie, mbe ie? Kafful batni wal farji an qada'i syahwatin. Andek tian, andek kemaluan lengan pegawean saq mbatalan puase. Melampiaskan syahwat. Mele ente ngelor, ndeq temele. Lapah, ndeq temele ngelor. Bedak, ndeq temele nginem. Niki adalah puase awam. Taun andek tian, taun andek kemaluan. Nah. Pedas. Nah. Nah, saq kedue, puase khawas, puase khusus. Amun secare aturan, rentetan, saq pertame baruq niki puase syariat. Puase syariat. Puase syariat niki cume enggaq saq sin andek lapah kance bedak, kance saq kemelet, kance semamaq, kance seninaq. Ibu, lemaq bulan-bulan Ramadan, misah ke jelo? Hah? Misah. Lain lasah. Lain kamar. Sehingga ndeq araq istilah lapah, ndeq araq istilah besuh. Amun saq anu ndeq araq basuh lah. Inget tak? Nyedaq. Ye, nyedaq. Saq kedue, puase tarekat, puase khawas, khusus, mbe kenen, kafful jawarih anil asam. Andek anggote awak niki lengan gaweq dose. Ha? Andek penenteng, puasean penenteng. Aperan puase kentok, puase biwih, puase ime, puase nae, andek lengan pegawean maksiat. Pedas? Angkaq mun puase lemaq ibu, ha, bapak, khusus ibu-ibu, amun baraq sembarang niki waye. Ha? Amun teantih dagang jaq dateng jaq belanje, isi maq bebuke bares, dendeq kumpul lalo leq buaq pao. Ha? Dendeq kumpul lalo leq buaq pao. Ha? Jarang-jarang tok tokol. No. Ha? Ha? Pokok jarang-jarang tok tokol. Ade saq ndeq ngeraos kene. Ha? Sengaq side puase, puasean biwih. Ndaq gati jaq ngeraos macem-macem. Ha? Jadi, paling kurang mangkin tedoq paling solah adalah wirid. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Bace istighfar, astagfirullah. Puase. Nah, sengaq kelambian saq tiang boye mbe-mbe gubuk gempeng. Ha? Ni minah jam 9 antih dagang jaq dateng, jaq belanje, jaq bebuke bares. Kumpul leq buaq pao. Pangpung, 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 saling cerita. Ye? Saling cerita. Nah, saling cerita andi jeung saq terawih ubian lah, si hebat, mai, si Gelen Kasap ni imam nu demen terawih isi. Nah, saling cerita. Ceritaan diri saq terawih demen oleq masjid, oleq santre. Laguq leq ujung-ujung baruq ni minah tutuq cerite, malik cerite sambung sekediq. Laguq aroq leq deket nulak siq bais. Berarti side dah puase. Leq kelemaq. No. Hah? Pedas? Nah, onyaq-onyaq puase lemaq ibu, ha? Onyaq-onyaq gati. Ibecat, terampas puase niki. Ikembeq? Sengaq puase niki iniq mbatal, saq kedue iniq mbatal pahale. Iniq mbatal puase, iniq mbatal pahale puase. Nah, saq mbatalan puase adalah nginem, ngelor. Asalkan tame jok awak napi juaq, apakah aiq atau zat yang beku, saq tegeng atau lembet, nikilah pastin batal puase. Hah? Berhasil, Bu? No. Mbe langan tame? Al-manafiz, basen ulama. Lengan lubang. Mbe aran lubang? Kentok. Araq lubang kentok? Nah, tame nai, suit nggih daleman lain, batal. No. Biwih, tie taoq ampun batal. Amun dah deriki ndeq batal. Hah? Amun dah biwih ndeqman teparan loang. Masih leq luah. Sehingga ie masih kesenggitan. Ye. Angkaq mun bian-bian meriap ibu-ibu kanggo ngerasaq kanduq kelaq. Tijuhan terus dendeq belet lagu. Ha? Dendeq belet, bekemomoh. Pokok mah tao rasen sien doang. Ha? Sengaq niki ndeq saq ndeq mbatalan. Ha? Saq mbatalan niki adalah amun tebelet. Dakang sekecet, amun dateng lengan luah jok dalem, dakang setitik ukuran, laguq langsung belet, ie saq mbatalan, saq dateng lengan luah. Amun saq dateng lengan dalem, ndeq mbatalan. Amun ndeq lueq. Apalagi nentah deriki. Giran kan ngger. Giran ngger. No. Amun ngger kanggo tinem. Tamaq malik. Nimi ngger tamaq malik. Nimi ngger tamaq malik. Keno. Ha? Laun kadang-kadang separo batur nyangke ricak leah. Sing betijuh. Yen. No. Kembe betijuh lalo saya no gero. Pokok nimi ngger idap belet. Ngger idap belet. Selame ndeqman sugul lengan luah gigit. Laguq amun lueq lalo, batal. Ha? Batal. Laun sing kuwur, angkaq ie ampun jamaah-jamaah mame, jamaah laki amun bejumat, ha? Kadang-kadang timbang leq tengaq, leq masjid, bejumat, sedi taoq molah betijuh. Ndeq maraq nike, kual didiq kumpulan doang, nimi ngger belet, nimi ngger belet. Ndeq jari masalah. Dendeq lueq lalo. Muq tengaq toqn tokol. Nimi ngger ndeq belet. Sing kumpulan. Baris di minah kamar. Sembahyang Jumat. Am tao bae bace Fatihah. Allahu Akbar. Ndeq kanggo, tebelet ndeq kanggo. No. Nah, mulai jelo Jumat, sai-sai juaq, mangkin sai-sai juaq, mangkin dakang di jelo Jumat. Amun sembahyang. Wah lueq. Betijuh. Uleq kantong ro betijuh. Pelungguh tibuq uleq telekung taoq. Sengaq ndeq najis amun, ndeq najis amun tijuh. Saq najis niki elor. Elor niki araq due. Amun elor saq melet berujak, kira melor. Nyemen celiq rujak. Ndeq najis. Saq najis niki lah elor nyeken tidem. Yen. Kira melor tidem. Ekek. Hah? Nah, menyekem tidem mampu melor, hah? Ye najis elor hak tidem niki. Ye kembe, sengaq ilai dengan sugul. Tuh, leq usus leq dalem dengan sugul. Coba bedean mangkin elor saq melet rujak kance elor jekem tidem. Lain kan ambun. Ye. No. Najis sano. Pedas. Ha, puase. Puase kedue baruq adalah puase khawas, puase tarekat, jage anggote, penenteng, kentok, biwih. Nah, amun puase khawasul khawas, puase orang hakikat, saq toanan malik atasan adalah kaful kalbi amma siwallah. Andek angen dengan selain Allah. Angkaq amun sai-sai bapak ibu nyangke puase nimi maraq niki wayen atau oneqan jam 8, jam 9, diniq girang mesen. Diniq girang pesen seninaq. Adi baris piaq ke pulek. Berarti wah bebuke nangen mesti pulek. Yen. Ye kena kaful kalbi amma siwallah. Andek ati niki selain si Al-, no. Dendeq angenan pulek. Dendeq angenan ontal-antil. Dendeq angenan segale-galen pecel. Pokok napi saq tepiaq siq senine tedoq bae. No. Pokok dendeq mesen uleq kelemaq. Sai-sai mesen uleq nemeng kelemaq, piaq ke baris serebuk adi. Berarti wah bebuke nangen. Hah? Pada? No. Ibu, ingetan. Badaq lemaq. Amun tepesen-pesen kene. Ha. Ye kembeq sengaq tiang pelungguh niki tao inti nikmat makanan minuman niki adalah lapah. Ndeq napi uleq makanan tao lapah. Ha? Uleq lapah tao. Ie ampoq tesuruq puase siq Allah Taala adeq saq tao iraq batur lapah. Tiang pelungguh niki 11 bulan ndeq tuah lapah. Mangkin adeq saq istirahat pabrik uleq dalem niki. Adeq saq tao iraq batur lapah. Coba. Uleq inggas lebaran saq uiq ibu bapaq nyangke bulan niki. Ha? Ndeq tuah lapah. Kelemaq nyampah sepiring. Nimi jam 10 ngopi mane-mane gobet sepiring. Nimi galeng-galeng ngelor sepiring setenge. Yen. Nimi jam 3 ngopi mane-mane pisang goreng telu biji. Nimi magrib malih ngelor sepiring. Inggas sembahyang Isya sambil betelosok julun TV ganget, ape bae isti manget. Ndeq muah lapah, 11 bulan ndeq tuah lapah. Ie ampoq tesuruq puase siq Allah, adeq saq tao iraq batur lapah no. Angkaq tao-tao lapah lemaq. Ha? Lueq dengan te tao lapah. Ini kadang-kadang puase niki lolos. Uleq kelemaq, engkah subuh sampai galeng-galeng lolos, ndeq naraq tao nyaq sili, ndeq naraq tao nyaq macem-macem. Araq nyaq lontah. Tindem. Berembe tande sili. Ha? Nimi ningan sembahyang Zohor, malik merekut uleq bebucu. Sampai asar. Lolos. No. Ha? Nimi ninggal asar, malik meromboq. Nah, baris nimin, kan ndeq naraq wah cele. Sili ndeq naraq tuan sili. Angenan pulek ndeq naraq. Sehingga penoq siq penidam kenjelo. Ha? Nimin wayah jaq bebuke, wah siap. Ontal-antil sepanci, es kenyaman serombong, kemudian serebuk senari. Ape dah? Berdiri uleq julung karing jaq demak, nyengken renungan, siq tunggu. Ha? Ha? Tunggu saq no. Nyengken saq tunggu makanan niki jaq bebuke, karing 5 menit. Dateng nanak nyingklang-nyingklang uleq julun. Siq peribase gagal saq uleq lueq no. Pedas? Ie toq lueq gagal manusie puase. Angkaq ie rawan wayah saq buke no. Ie rawan. Ha? Inget ibu bapak. Ha? Inget gati. Nah, ie ampoq tiang pelungguh niki adalah tesuruq puase adeq saq tao iraq batur lapah. Mu inget-inget. Sengaq enggaq mangkin tiang pelungguh niki jaq hadapi puase niki Oleq Sya'ban niki teperipih ate angen, oleq Ramadan niki jaq berhadapan dengan musuh. Musuh kance jaq berhadapan. Sai musuh? Nafsu tiang pelungguh. Ha? Nafsu. Sengaq nafsu niki ie saq sili, ie saq mele mangan, ie saq mele nginem, ie saq mele tidem, ie saq mele bekedek, macem-macem. No, jang sedaq puase. Engkaq base Nabi, setiap dateng Ramadan tesekoq setan. Ha? Nerake tetutup, surge tebukaq. Laguq sangkaq dengan puase masih lueqan setan. Ha? Sangkaq ndeq tesekoq. Ie kembe, sengaq puase ndeqman ie. Puase niki saq sekoq setan. No. Amun puase niki sekoq setan, ie kembe, ie ampun tunduk nafsu. Nafsu niki ie jari umpan setan. Ha? Selame masih galak nafsu, berarti setan semakin galak. Ha? Ndeq araq bau sekoq. Pedas? Nah, inget-inget, lemaq Ramadan, jaq puase, tao-tao lapah. Ha? Ndaq becat sili. Tedoq bae, berebutan bijen, tedoq. Berebutan dengan, tedoq. Ha? Ndaq gati ngalah wah lueqan. Ha? Adeq selamet puase. Adeq saq diriq maraq base Nabi, "Kam min shaim laisa lahu min siyami illal ju' wal atas." Lueq dengan puase ndeq naraq mauqn puase kecuali lapah kance bedak. Pahale ndeq naraq. Ha? Nah, ie baruq mangkin jagaq puase. Muni kentah.